Tu cholkâl a ding ah weekend sermon hun mang thei ding ah ki um kit ziakin Pathian kiang kipâk thu i gen a. Chuleh mun tin ah pauchapna ah ei la support zing haw zosia kiang in kipâk thu ka hung gen ahi. Ngaithatute bangzat a hem in mimal ah hitaleh, a nuai a comment hitaleh, pauchapna ei hung het zing dan uh a hung gen zing u. I pauchapnateu jal in hun pha i hung chang kit u. Tuni hin topic chuam deu, a poi a poimaw, genkhâk teitei ding ah poimaw ma ma ka sak khat, tuni a gen theina hun lemchâng ka hung mu, ka kipâk a. Bible châng sim masa i tin u mun khat. Exodus bung 17, châng 11 tawh 12 hung sim masa ding ka hi. Mosi'n a ban a zâk lai sia chu Israelte'n a zo ua, a ban a kiak niam phat leh Amalekte'n a zo ngen sek ua. Himaleh Mosi ban tha a hung kham ta'n, tichun suang pakhat a hun lau a, a kichutsak ua, Aron tawh Hur chu a langkhat gêl ah dingin a khutban teni chu a dop piak gêl tau a. Tichun, nitum tiang in a ban chu a zâk thei tai. Lalpa'n a thu thiangtho i simdok i chan chiat un ei maljawl piak ta hen. Tuni hin zia thu gen ding ka kisak lai hin, hun sawtpi chia ta, 1964 kum in Mission Compound a high school nidang ah, Rosted Memorial High School kiti a la um masang ah, a min masa zawk ah sikul a la um, Churachandpur Christian High School kiti in class 9 ka sim lai ahi. America pat in M.Ed kiti, Master of Education, zia chu ei gam a ding ah chun a masapen le hi ding ahi. T. Zamkhawthang kiti high school headmaster ding ah training hoi tak va la zo, M.Ed, Master of Education kiti, B.D., UBS a zaw nung ah zia chu va zil ahi. Education line ah ei mite lak ah zia tawhbang degree chu a nei masapen hi din leh ka gingcha. Ka class sim in a hung lut a, palian tak duangting tak ahi, a mêl et mai a le za um khop ahi. Ka English class un a hung lut a, zia chun Rosted Memorial High School kisa ding pen a building, a drawing, blueprint mai mai hilo, a drawing, a kisak zaw phat a lim put di dan dik tak kiti drawing America gam ah a hung zik sa a hung puaksak uh. Zia chu class ah student room dim phit phet ah kichute kha ei etsak a. Zia hi hoi tak in en unlang, essay hung zik un, a ti ta mai a. Nitâk in class 9 studentte cheng in ka umna mun chiat un zia essay chu ka buaipi ua, a zing in ka submit uhi. A la khawm vek ah a chawi ta. In lam ah hung en zo ah, a zing ah class ah chun a lom in a hung pua ka essay zik uh chu. Chut le chu nailo in, keu le chu nailo, ama le chu nailo in, hiti hin a hung dong ahi. Khaizakham kichi Kua na hiu a? a hung ti. Ka lau thawng ma ma a, bang bawlkhial kinei kit ahi diam ti lungthim khat ka lungthim ah um ai. Ka lau sa sa'n, Sir, kei ka hi, ka ti leh, ei en veng veng a, Nang lai gelh thei ding nei ve, ei hung ti ei. Lekha zik thei ding lei ei ti chu. Zia a thugen zik thaw di leh gual khat mai ah zik zaw ziang thei di. Zia chun ka sung ah lekha zik theina di Lalpa'n a la koisa pen kha a hung sutho i ti diam? A leh meigual a tekhin ta leh hin a thugencha kha a kaichaw a hung pang in, zia kipat ah khan ka lungthim ah chun zia kinepna chu ka hung nei ahi. Lekha zik kipan ziang lo maleng, ama ka taksanna kâl ah, ka zana kâl ah, a kam suak in zia chu a hung gen ahi. Zia kipat ah ka lungthim hung um chu, la kam suak khat kiti hin mi khat a siam thei a, chuleh la kam suak in mi khat a bengdai thei ahi, ti hi ni chun ka mu ahi. Tulai hi a dik tak in kitilkhona a tawm lai, a tawm lai ahi dungzui in a poimaw lai ahi bawk ahi. Kitilkhona a tawm a, kipâkchatna a tawm a, himaleh a tawm ahi chun a poimawna a hung kilang ahi. Zia chu nitin ka zik a, tulai chu kitilkhona a tawm lai, chuleh a poimaw lai ahi, ka ti ahi. Nam dang dang leh i va he pha pua, nam i hetsunte hi a la en lechin, kitilkho thiam namte chu a dan a um deu u. Kitilkho sâng ah kisoisel, kikainiam, kihabawlna nam chu lungthuai le um intin, khantona le tawm zaw deu dingin ka ngaitua hi. Nam chuam chuamte a la uh hita hen lang, a thugen uh hitaleh, a bawn bawn in va ngai zo sek lo maleng, nam chuam chuam ahi ka la en sek a, ka ngaitum lo tawp a le ka et tei tei chu like tawh dislike khu ka en ahi. Nam khat a nam chu le hung gen khel khel da ing ka tin, ka tepte khat chu dislike ti hi a bei lawm lawm chu ahi pua, amau lak ah le a helo ziak a va bawl khai mai lo le, a la haw ma ma khat i diam leh ka he pua, pakhat pani chu dislike chu um sek ahile le a dang chu like kiti maw, a kipâkpi, a pâkcha, a tilkho ngawn hi un ka he. Ziak ah chun a thugentuteu hile a thau tho in a ka ti chu, tha tho in a. Zia chun i la sak hitaleh, i thugen hitaleh, kitilkhona tulai hin i poimaw hi. Nam khat hi ka tepte dan in, mi chung vum vum a va thiam le hi lai zang pua, himaleh le la sa thak khat a hung kipatdok ahi chun a tilkho di hi a kichu mai hileh kilawm in ka mu i. Zia tawhbangte chu la sa leh a hung pung u, bangma cheng ah thil a hung hoi zel in ka mu hi. Tuni gen nuam chu tilkhotu hi i poimaw na e ti ahi chu. September tarik 12 ni khan khawvel in a ngâk la ma ma English Premier League a kipan a. Hile tulai chu i he chiat u, bangma zosia mi hon chia khawm phal lo ahi ziakin, Stadium awng ngawn in a kihel uhi. Basketball hita he, football hita he, bang dang sport chu hitaleh, zia en leu chin uh, stadium awng ahi chu, official tawmcha tawh a kihel lo ding a substitute i ti em, te tawh tawmcha bep bep stadium um uhi. Himaleh stadium ah chun milim tawhbang haw vel hileh a vak koi u, ahiloleh banner thupi tak tak tilkhona thute a koi u. Zia ban ah chu mak ka sak ma ma chu, mi a sîng tel in a en lai ua husa khu a gitsak tho tho e. Match masa lai ah husa recording umsa hi diam, ahiloleh bawl kawm thei dan um a diam ti leh kei ka het lam ahi pua. A bang chu hitaleh, zia gual ah a tilkho ding husa kha a um ahi. A mihing kimu lo maleh husa khan cheer a bawl ahi. Zia kha bang he la mu thei, bang he vak het thei chu i ti ahileh, aw, mihing in tilkho a kipoimawna e, cheer kibawl zel a poimawna e, kitawsawt a poimawna e, ti hi zia khun a kilang ahi. Tuni'n i Bible en le hin, i Bible simna kha a thupi ka sak ma ma khat a um a. Israel chate leh Amalek mite hung kido u khan, a kidopiteu hile a kilanpi khamset u ahi ziakin, kidona kha a la thei di dinmun a le a din châng uh um ahi chu. Himaleh, Pharaoh âng ah kipat ah zia chan a hung tunnau ahi, Mosi ban kiti a kha Pathian in a thilhitheina, a malsawmna a koi ahi ziakin, Pharaoh âng ah le Mosi leh a tiangkhut Pathian hung mang pek a, Tuipi San a kân lai un, Tuipi San kangtanna dingin a ban a zâk a, a tiangkhut kha zâkdok a, Tuipi San a kichi kitna ding ah le, a kizop kitna ding ah le, a ban a zâk bawk ahi. Zia chun, zia a la Amalek mite tawh hung kido u hinle, a ban a hung zâk ahi. Mosi'n a ban a zâk lai chan ah khan, Israelte'n a zo tul tul u. Himaleh Mosi ban kha, ama le upa tawk tai ziakin, têk lam nung hatlo nung le ahi tho ziakin, a ban kha hung zoi sek a, a hung chawl ta, hung basa a, ban kha hung niam phat phat leh, Amalek mite khan a mêlmate khan a hung ne kit sek uhi. Zia tak ah poimaw chu bang em i ti leh, Mosi'n a ban sâng tak ah a zâkdaw ma kha poimaw ahi. Himaleh ama hatlo ta nung bep hilo ah, a zia ni â di mai mai le, a ban tha haw kha hung tasam thei ziakin, a hung basam a, ban tha, a ban kha a hung niam suk sek ahi. Zia lai tak ah chun Aron kiti leh Hur kiti hin a hung u, Mosi chutna ding kha a hung lem u, a ban langkhat gel kha a hung dom uhi. A hung dop uhi chun Mosi ban kha dop sâng in a um kit ta. Zia tak chun gâl kha a ne tul tul u. Zia ban kizâkdok khan zawna hung um ahi ti chu i mu ahi. I dan tuni'n ngaitua kham tak ah um ahi. Tuni'n zia ban kidop sâng piak i ti chu kitilkhona in vak ngai phot le hin uh. Tuni'n a tak tak ah chun Mosi a khut kidop gual ah chun, kua em khat la hotupa em, la pastor em, la upa em chu va chi vang vang in, mu thei chun a khut va dom talo ding la hi. Himaleh, a nung lam ah, mu lo lam ah la la panna, la la tilkhonate hoi ta'n lang, ahilo ahileh, bang he a tawsawtna ding ah la la thilbawlte haw kha, ziate khan la puitu ahi, la pastor ahi, ahiloleh la upa ahi, zia kha a khut la dom sâng ahi. Nidang lai ah ka la het pakhat chu, kochuam upa khat i ordain u chun, mi khat in ti hin A tilkhona va ti ngam de diam le ka he pua. Hitin a va gen ahi. Tun chu Pathian belam enkol ding ah namdetna chang la hi ta, la law ding hung gen ing ka. Pâkchatna sâng in gensiatna mu tam inla tin, la law ding chu soisêlna, demna hung hi de hi, ti'n ahi lai. Aw, nidang ah le zia chu um ai ta maw? Tulai bep a la hilo ahi lam e, va ti lawm lawm di chule ahi pua. Himaleh lungthim khat ah chun zia chu tilo thei le hilo ahi. Zia chu tuni hin unaute haw, Pathian kochuamte, ka gen gual ah khan zia subject hi khatvei him him gendaw chu pha ding ahi ti ka ngaitua zing lai in, tulai a football pêk ennau ah, a football pêkna mun u a tilkho ding um talo ah, mu lo a sound bep in a tilkho ah, a pansak gual u hi thil umdante ka et ah chun zia subject gen ding ka la ti zing khat hi gendawna hun hi talo hem ti in, tuni hin zia thu chu ka hung gen ahi. Zia chun Mosi chu va ngaitua ti maw le, a gâl zawna diu kha ama ban kizâk to kha chu kinga hi, ti chu zia ni a thil umdan in a kimu hi. Himaleh ama ngawl ah chu ni tum kei chu zâk zo talo, a ban kha zâk zo talo ahi chu. Zia ding ah chun panpitu a poimaw a, a khut dop piaktu kha poimaw hi. Tuni la upa pa en inlang, la pastor en inlang, ahiloleh la organisation u, la khawmpi ua la hotute en leu chun, dopsâng, a khut uh dopsâng piak a ngaina tampi la mu ding ka gingcha. Mi lawi khat hi chu a dopsâng piak ma lak lak ah, a khut hat tak ah a zâk di lai nangawn ah, a khut ngawng vel ah suangtang va khai piak hileh kilawm in a kaithâk ding lam pang ah pan a la la bang ki um ai di aw ti bang hi ngaitua lo theilo a um ai. Mipi'n a hotute a dopsâng chau le hilo in, Pathian nasêmtute nangawn hi i kidopsângtu a poimaw a, i kithektu a poimaw a, i kipanpitu a poimaw ahi. Kidodal zing ah um chun bangma sêmdok lo di hi. Kituak lo tak ah chun bangma sêmdok lo di hi. Kiningsuk zing kawm ah chun bangma sêmdok lo di hi. Khat bawl chu khat in soisel, khat bawl chu khat in soisel i lai cha chun bangma sêmdok lo di hi. Khat in a bawl thei kham kham ah Pathian gam â ding a hung bawl a um chun kipâkcha hitin, kitilkho hiti ti hi tuni i ngaitua thak a poimaw a. Zia chu a local level a poimaw a, a committee neucha cha chan in a poimaw a. Eimau nasepna mun chiat ah Lalpa na i sepnau hin zia chu a poimaw. Zia panglo ah chun thagau ah a hat pen a la ngaite le a la tasam sek uh ahi chu. Tasam thei uh ahi, a la tasam sek uhi. Mosi zo ah chun Joshua hi a hotu ding hi. Joshua hi a tilkho di tampi le a kimu pua. Himaleh le Pathian in zia Joshua hi tilkho ngai ahi dan hi a mu chian ma ma ziang a. Midang dang tilkho kha le Pathian in a en diak pua, a ngâk diak pua, a Pathian zawk kha a va kipan ahi. Hitin Joshua kiang ah chun a gen a, Joshua lekhabu la sim pat pat leh zia a la um di hi. Ka suak Mosi la a thi ta. Tu'hin nangma tawh zia tak ah mipi zosia hi Israelte â ding ah ka piakna gam chu lua dingin Jordan lui kai dingin kisa tau in, a ti. Zia tak chun Pathian in Joshua kiang ah bang a gen em i ti ahileh, Mosi ka umpi gual ah khan hung umpi ding ka hi, a ti chu. Mosi ka umpi gual ah khan hung umpi ding ka hi. Joshua â dingin bang gual tak in thamuan a um ta di? A ziak chu Mosi Pathian a umpi dan kha a bul a pat a mutu ama hi ziakin, mak a sak hile tam intin, Pathian in Mosi a panpi dante, a khut ah thilhitheina a koi dante, bangma cheng a Pathian in Mosi a puihoi dante a mit ah a la mutu ahi ziakin, zia ka suak Mosi ka la umpi gual ah khan nang le umpi ding ka hi a vak ti hi bang gual in thamuan a um ta diam? Ama'n a kam a vak dawnhu ding bang hitaleh, hitin ti mai in a ka ti, ka kipâk e, Pathian, ahi, ka hotupa Mosi la la umpi dante haw kha ka la mu ma ma hi. Mak ka sak châng hi a tam ma ma a. Zia Mosi mang ah la mi Israelte la puidaw dan haw zaw a bawn in ka mu suak ahi. Ziak ah chun zia gual ah Mosi la la umpi gual ah chun lei umpi ding ahileh, ka lau puai, ka lau puai, ka thamuang hi, ti'n a dawnhu na ka ti chu. Ziak ah chu a ban ah Mosi thi nung ah Joshua in Israel chate a pui dan kha en leu chun uh, a gâl zaw zo tiang uh kha, zia tawp lam ah chun, kua'n a em la sep diu tel un, kei leh ka inkuante Lalpa na sêm ding ka hiu a ti tiang kha en leu chun uh, Joshua hin ngam tak mai in, zia ban chun ne tak mai in, a mi Israelte chu a la puihuai a, Kanaan gam a lâknau ah khan a hotu in a kha a la sêmpi ding ahi. Zia thuguk chu bang em i ti leh, Lalpa'n a ko til til ah a kihopina, Lalpa'n a kiang ah a kitiamna, ka suak Mosi ka umpi gual khan hung umpi ding ka hi a tina cheng kha, zaw zosia chu a lungthim ah kilang dei ziakin, lauthawnna mun ah ten le hedoksak intin, beidonna mun ah hedoksak intin, patauna mun ah hedoksak intin, ka hotupa, a nung ka la zui, Mosi a umpi gual ah ei umpi ding ahi chun bang hem ka lau di ti in a la pang hi ding ahi. Tuni Pathian nasepna hile ka ngaitua sek a tulai chu, Pathian in khangthak cha cha khut ah a lalgam nasepnate haw hi mawpuakna a pe to pe to in ka mu. Local tin a haw inle, i upa masate haw hung pension zung zung uh ahiloleh, thanmualte haw bang ei hung liamsan to to u. Zia gual bawk ah chun i khawmpi lam hitaleh bang hitaleh, nangma umna kochuam, nangma umna organisation en le chin, tulai chu na lui na thak in a sâng upate'n ti sek kha tulai chu hitin a ban ban in khangthak in hung pui. A taktak chun eima lam pang ah i kiet phat leh Lalpa, la mite haw bangtin ka hung pui diam ti ah Solomon gual ah lungkham thei ma ahi. Hiziang maleh tuni he di poimaw chu, tuni a la hotu masate ngaitua a, la neu lai a hotu a la hitate haw hi ngaitua inlang, zia tawh chu Lalpa'n tuni chan a pui ahileh, Lalpa'n ei nang uh kiang ah le khangthakte kiang leh a hung gen chu, la hotuteu ka la pui gual ma nang le hung pui ding ka hi. Ka suak Mosi kiang ah ka la um gual in nang kiang ah le um ding ka hi, ti Pathian kha tuni i Pathian uh ahi. Zia Pathian chu tuni'n umpi ding ei ti mai ziakin, tuni a thak tak mai in zia ngaitua thak leng ti hi nop um i sa hi. Zia ban ah chun Bible sung ah lâkdaw ding tampi um a le hung chawp kân kân in ka tin, Nehemia hung gen vak ka tin. Nehemia hi mi gam ah gamdang ah va um himaleh le, doisakna sâng tak leh taksana sâng tak va chang ahi ziakin, lengpa inpi sung ah khawnbawl a pang ahi ziakin ama chu mi nuamsa ahi. Lungkham ding le nei pua'n tin, haksatna le nei pua'n a. Himaleh a mite haw haksatnate haw chu a ngaitua, a ngaitua a. Khualzin mite pat in Jerusalem kulbang chim lem lum ah tundaw kit la hi talo, mi musit ah umdan thuteu a la het lai in, pawna talua in a hung pauchap ahi. A mêl le danglam khop in lengpa âng ah le kisêl zo lo in, a diktak in ama panna mun kha maingui tak ah kilatna ding hilo ahi. Lengpa'n a mainguite a kha mu leh ngaiphalo ahi ziakin, himaleh a ki-im zo diak pua, kisêlgui thei diak pua. Lengpa'n a dot phat kha gendaw lo thei ahi talo ziakin a gendok a. A dan tak chun lengpa'n a oimaw thei leh a gawt thei himaleh le lengpa'n a taksan mi ahi ziakin, a thil da um thokte ahiloleh a danate kha a hepi a. Zia tak chun phalna a pia, Jerusalem kulbang siampha dingin a hung kuan ahi kha. Tak ah Jeremia hilo lo, Nehemia thupi ka sakna chu kuama kiang gen nailo in, ama leh ama kitilkho in, an ngawn in a pauchap a, jan nuai in, kulbang sete haw kha jan nuai in a bawn in a va en suak ahi. Zia chun mipite kha hung cho ahi. Mipite kha hung tilhang a, tichun pan a hung lau ahi. Nehemia hun ah hin ka ngaitua leh, genthaw ah a va tilkho chu um inle a kilang pua. Hi ziang maleh le, a thumatnau leh a kipumkhatnau khan Nehemia a tilkho uh ka ti mai a. Thumatna leh kipumkhatna, pankhawmna kha a hun nei ziak un, a man a ding ua hung tung ta Nehemia kha, ti tak tak in a la tawsawt ua, ti tak tak in a thu a la mang ua, a ti dan dan khan thu a nung ua. Hile chun Nehemia in a panmun ding kha hung hawmpiak a, zia hawmpiak dungzui khan a ti dan a pan a hung lâknau khan, a kum a kum ah sep zaw lo a la um kha, ni 52 sung in kulbang kha siam zo i tai. Nehemia bang gual leh kipâk ta di. Tulai mihing umchan hi ka en ai chun, zia hun lai a Nehemia kha, tunin ei gam ah i siatnateu bawl phat in hung taleh, bang i la ti ding ua, kua za thuam malak lak in a la nuisan pawl, a la eulau pawl, Nehemia lekhabu chu Sanballat, Tobia, Gesem ti haw bep a kimu. Hi ei lak ah chun percent bangzat hi a do dan i la pang di? Mi bangzat hi a lang bawl in i la pang diam, bangzat i la lang pan diam? Ti haw bang hi tulai ka ngaitua chu mihing umchan hi, tulai mihing umchan hi et ai chun, i lungthim hi diklo khat um ahi. A sung lam tak ah diklo khat um ahi. Soisel nopna lungthim, phunchiak nopna lungthim, ahiloleh eng baw, ka ti, eulau nopna lungthim, taksan lona lungthim, zia tawhbangte haw hi tulai i lungthim uh sudik lo tampi um ahi chu. Zia chun ngaitua leh Nehemia chu a vang a phai ka ti, puitu ding ah chun a vang phai. Ama kipiakna mai hi theilo ahi. A za thuap ding mipi a nei a, a taksang ngam ding mipi a nei a, a nungzui ding mipi a nei a. Sanballatte, Tobiate'n a pui kawi zaw lo mipi a nei ziakin a nau kha a zo ahi chu. Zia lawi Sanballatte haw lawi chu tulai i gam ah le a bei chu ahi diak pua. A um lo hilo ahi. A tam zaw lei mai thei. Jerusalem ah mipi zia zat zozai lak kha amau haw lawi bep cha hi a lang pan ah a la pang ua, a langtu in a la pang ui chu. Tulai chun bangzat i um diam ti he puai. Himaleh tuni he ding chu, lalgam a di bang sep go lechin le, nang a di leh Sanballat um intin, nang a di leh Tobia um intin, nang a ding ah chun a soiseltu, a demtu, a eulautu um di. Zia lawi le, a til ah khan chu hado in leh dodal nai pua a, a eulau in a pang ua. A kulbang siamsau le, sial va kal le le tawchim in a po a tiu a ti khan, a eng eng in a ho ui chu. Eng pau in, eulau in a pang ui. A dang dang a hung matchâkteu kha gen seng puai ti, tuni zia bep chu gen dilo ziakin. A bang chu le tuni ka gen um chu, Nehemia mi vangphai. Tilkhotu ding mipi a nei a, zathuaptu ding mipi a nei a, thumang ding mipi a nei hi. Tuni chi leh nam hita hen lang, ahiloleh i kochuam thil hitaleh, zia gual mipi chu i hi chun machâl ding hi chu, machâl ding hi. Ahi, tuni puitu hina thil pakhat hetmil ngailo dia um a. Tilkhotu ding la nei kei lo lai in le lungthoi kin la, nang leh nang kitilkho dan zil inlang, zia ban ah chun mi a hung soiseltute haw hi a suhatu a mat dan khat um ahi. Min chu a hung sukhat lona ding ua, a hung sukzawngkhâl theina ding ua sêm himaleu, nang zia kha a le lam dai ah kisukhatna ah convert la bawl thei ti tunin ka gen nuam ahi. La siatna i bawlte le la phatna nang la kiheituak thei a, la nasep sukchawlgawte le la nasep sukhatna la mang thei chu. Zia kha hetmil ngailo di. Article ah le ka la zik khat a, thugenna le ka gen khat a, tunin a vêl hung gen kit leh a poimaw ahi. Uphop Bengngong kiti ka la sim kha. A taktak chu hi khel pua'n a, hile gen nop nei ah zia chanchin ziktu hin a phuak le mai thei. Hiti ahi chu, uphop khat hi thing lianpi khat a kal gua a, ka thum lianpi chung ah kha va chutdaw gua in a kal to e. A kichop sin leh neucha khat bêk a nung chawn sek a, hung kithol sek a. Himaleh pangpha kichawm kit leh a sâng zaw deu a tung a, hile neu khat bêk kithol kit a ti chun, hile le a chop cheng leh chu neucha khat bêk chu a chawm chawn a, a tupna mun chu a nai to, a nai to e. Chuti zing lai chun leitual lam ah khan uphop hon khat a um u, a la nuisan ui, a la eu lau e. Nang mal mal zia thing le ka chun kaldok zo pua'n la, thing ka thum chu tung zo pua'n la tiu a, a la nuisan u, a khut a beng u hen, a la kichawm hen, a la nuisan u a ti chu. Hile le uphop kha a chawm thak zel a, a chawm pha deu deu a, chawm pha deu deu a, a ha pan deu deu a, tawp in a chawmdok ahi. Lekha ziktupa'n bang gen e, zia uphop kha a bengngong a la hi khel khel a, a nuai lam ate gen kha he kei lo in, a kichop dan u leh a khut a bet dan kha et ahi chun ama tilkho kha a ngai ziakin a tha a tho a, a lungthuai lai kha leh amau kha et phat leh a tha hung tho ta chu a chop a chop leh chawmdok a ti chu maw. Tuni tak ah ka gen um chu, zia uphop chu a taktak ah a bengngong ahi. Tunin Pathian lungsiatna'n la bengngong lo ahi. Himaleh le na tamtak hi la sepdaw ding ahi chun la beng la sukngon ngai. La beng a ngong pua himaleh le la beng la sukngong ngai sek ahi. La beng la sukngon lo chun kam khat kam ni ah kisuklungthuai a bai bai. Japan gâl lai ah Britishte Prime Minister Winston Churchill khan bang a la gen em i ti leh, la chiana lampi ah a hung ngak sek uicha zosia chu sep dingin suang luak inla, zia uichate chu sep sep lechin la tunna ding tung lo ding ahi a ti. Uicha a hung ngak tapo sep dingin suang luak inla, zia uicha chu se chiat gual lechin la tunna ding tung lo ding le a ti chu. Bang a gen a e? Uphop bengngong tawh bang ahi chu. La beng sukngong in, bangzat uichate chun hung ngak leu le limsak kin, min bang gen le le limsak kin. Lalpa'n la thilbawl hi a malsawm ahi ti la het nâk ah, la nasep gual hi Lalpa phasak ahi ti la pauchapna thamuang tak ah la het nâk ah chun buai ki. Midang gen in buai himhim kin. Midang gen a la buai chun bangma sêmdok pua'n la. Uicha ham zosia suang in se gua ki a ti chu Winston Churchill in. Japan gâl kha ama leadershipna nuai ah Britishte'n zawna chang ahi ua. Himaleh Winston Churchill kha ama policyte, ama ngaidante kha a soisel lo ah um hilo lai zang lo ahi. A dâltu neilo ahi lai zang lo ahi. Himaleh zia tawh kha ngaisak man lo ama'n, ahi di kha chang tak in a en a, a bawl di kha zang tak in a zuan mai a, a sep di kha vei leh chang ah awgite ngaisak lo in, a sung lam ah ama ah hetchianna a nei pen kha zui in, a na kha a la zo a, gâl kha a la zo hi. Tunin tilkhotu i poimaw zing lai in, tilkhotu di a bei châng um ahi. A bei châng um ahi. Zia a bei châng chuleh le, a le lam pang gente, a dodaltu a pangte, Sanballat, Tobiate haw kha, la kitilkhona lam ah rei chun, mite eulauna leh mite demnate haw kha nang â ding chun hatna petu hi'ntin, la na zo tho tho ding le. I point nunung pen dingin, i Lalpa Jesu hial inle tilkho a la poimaw. Hun tamtak chu ama ngawn in, jan khuan a pauchap a. Zia mun ate khan Pa Pathian in a la tilkhona um sek ding ahi, i Bible zaw chu a kizik puai. Hilele, mu thei ah, tilkhotu ding Pa Pathian a sawlpiak kha ni vei a kimu hi. Ni 40 leh jan 40 an a hung ngawl a, tatna na a hung sep pat ding lai khan, a gil a kial a, a basam ngawi ngawi a. I het ding chu, i Lalpa Jesu hi vêl tampi i gen latsa hi. 100 lak ah 100 mihing ah hung piang ahi. 100 lak ah 100 a Pathianna kol den maleh, 100 leh 100, 100 lak ah 100 a mihingna pen khan a gil a kial thei a, a tha chawl thei a, a imut a suak thei a, tui a du thei a, dangchâk thei ahi. Zia chu ni 40 lawm lawm a na ngol khan chu a basam ahi kha. Ei gam ah le ni 40 pauchap, an ngawl ah ni 40 pauchap ti le i he zeu zeu u, i mu kha tau a. Zia khu le a va mudaw ni vêl khun chu chau ti tak a chau bep hilo, taksate leh kiam in a la kiam ui. Ei gam ah le i mu khâksa ziakin, himaleh i Lalpa thuak gual tak in chu va kithuak diak pua'n tin, i Lalpa hi chu basap ti tak in a basam ngei a. Zia lai tak ah chun thêmtu Setan khan chance, hun lemchâng a ngai in a hung thêm ahi. Ama thu a nunsak a guai. Suang le vaithum a suaksak thei ti kha thêmtu Setan khan a he talua, zia chu bawl dingin a sawl ahi chu. Zia lai tak a gilkial van a chun vaithum chu le poimaw na'n a, himaleh le Setan thu chun vaithum a nêk golo e. Mihing in vaithum bep in a hing pua, Pathian kam ah thu pawt in a hing zaw a ti'n a dawnhu kha. A dang thepna pan in a zui nalai kha gen zawm da i tin. I gen nuam pen tak chu, zia zo khan i Lalpa Jesu a tasam a, a basam tak tak ahi. A basap lai khan bang i mu e, i Bible i mu chu bang, vansawlchâkte'n, angelte'n a hung u, a na hung sep piak ui a ti maw, a na a hung sep piak ui a ti. Hi kha i Lalpa Jesu vansawlchâkte ngei hung ah a hung panpinau kha a kimu ahi. I Lalpa Jesu a nasep sung hi a sawt puai, himaleh le dodalna a tam a, engbawlna a tam a, hosiatna a tam a, demna a tam a, a thokkhop nisin in um ahi. Himaleh le lawipha a nungzui ding ah a kisiam 12te tawh kivop zing ahi ziak un Judas chu pang ziang la le, supoi lawm lawm pua'n a ka ti phot a. Ziate haw kha tawh kithektua in kum 3 sung kha ti khan a hung pang to to ahi. A nungzuite chu a dik tak in mihing mai ahi ziak un leh, bukim nai kei lo, Thagau Thiangtho le hung tung nailo hun kha ahi ziakin, a sitna mun tam ma ma intin, a hawmthawna mun tam ma ma intin, a iplamna mun tam ma ma in a. Himaleh le ziate haw tawh kivop zing ahi ziak khan ziate haw cha kha a kithektua in a kitilkhotua a, ti khan a la pang uhi di. A la a tawpna gen tai tin, Gethsemane khan i Lalpa Jesu'n mat ah a um di zan ahi ta, piakdaw a um di zan ahi ta. Zia tak chun a nungzuite kha pauchap dingin mun khat in a koi a, thepna la lut lona dingin pauchap un a ti. Ama gamla zawn a va chia ua pauchap ahi. A pauchap ah khan a lunggim talua kha, a khawsa uh lah thisan hung pang in, khawsa uh lah thisan in va chut chut in a pauchap ahi kha. A lung le kham ahi. A ziak chu mihing bukim a piang ahina khan, cross ah a kikil a, a kikhet den di dante zosia a hetsa hi chu. A bawn a hetsa ziakin khatvei chu hitin hung ti mancha hi, He Pa, zia no hi la chawn in, a ti. Zia no hi la chawn in. Thêmtu Setan khan a them masak lai ah a zaw lo a kha, hun lemchâng â dingin a nusia tai ti kha a kizik khel khel ahi. Zia hun lemchâng dang a ti a, zia ni hin a hung mu ta. I Lalpa'n a cross di kha chawn mai a nop lai khan, a pêl gua chei pua hile le a chawn guai. Chawn mai la ti khan chu Setan kipâk ta ma ma di chu. Himaleh i Lalpa Jesu'n bang gen a ban a hung gen zaw mai, ahinla, kei thu hilo in nang thu hita in, a hung ti khan, Setan chu a gual lel ta tho tho hi. Kei thu hilo in nang thu hita in. Cross kha a pom tai tina hi chu. Ahinla zia khan a lel ma ma, chawl ma ma hi, a chawl talua hi. Zia lai tak chun i Bible ah bang i mu e i ti leh, angel pakhat a hung kit a. Zia angel chun a hung tilkho e, a ti e. Angel chun a hung tilkho e. English en leu chun, minister unto him, a ti. Zia minister a ti, a na a hung sep piak ti khan a huap suak ziang chu hi. Hile zia chu khen nen, khen nen hile hin zia tak ah ministering to him ti khan bang bang a huap di aw? A hung tilkho u, a hung thamuan u, a hung suhat uh tina hi chu. Tak ah hin chu angel hi pakhat bep hile kilawm a, a hung tilkho a, a hung suhat a, a hung thamuan ahi ti ahi chu. Tuni hin a tawpna ding ah eima mimal application ka gen nuam chu, la dam sung ni hi Lalpa'n a tilkhotu ding a ti chun a tilkho in pang inla, mi tilkho ding bep hilo in a tilkhotu dingin pan go lechin ti i kichial nuam ahi. Lawi upa chiat chiat leh kitilkho a ngai, upa chiat chiat leh kitilkho a ngai ti chu khat in koi hitin, mipi vantâng lak ah pang lai le le a mi tilkho in nang pang inla. Tunin ka gen nuam chu, soiseltu a pan sâng in tilkhotu a pan hin la inkhua lungkimna um intin, la inkhua kipâkna um di. Thagau ah lungawi ah kipâk ah la um nuam ahi chun, soiseltu lam in pan da inla, a lang lam ah pang in um kin la, a tilkhotu, a panpitu, a domsângtu in pang le chun pha ding ahi. Aaron leh Hur khan a gâl zaw niu khan a kipâk di dan uh, Mosi khut hung zoi ta, ahi phat phat leh gâl a lel dan uh kha a mit tak ua mu ahi. A dopsâng phat phat u leh gâl a zaw dan uh a mu ahi. Gâl a hung zaw kei u, Amalek mite a zaw chimit phat u khan bang gual in a kipâk diu e. Tunin lalgam nasepna hi i ban uh kidopsângtu a ngai a, a domsâng pawl a la pan chun gâl zaw hun in kipâk inla tin, a soiseltu la pan a leh chu zawna ni in nang kipâk lo di le. Zia chun la gingtu hinkhua kipâk la nop ahi chun tilkhotu in pang in, ti tunin i kichialnau ahi. Pathian in i chan chiat un ei maljawl hen la, pauchapna nei tiu. Aw lungsiattu Pathian, tuni hin la chate haw khawvel ah ka um sung ua ding ah poimaw tak ah Ka hedaw thak zel diu chu tunin ka mu a. Aaron leh Hur kipat in a suhattu, a domsângtu, a tawsawttu, a tilkhotu hi a poimaw dan tunin ka mu ahi. Lalpa, a phalam ah ka pan uh chun zawna ni in kipâk ding ka hiu ahi. A phalo lam ah ka pan uh chun mi kipâkna leh kipâk lo ding ka hiu ahi. Keimau ngawn in mualpho kisa tak a hem, guallel kisa tak hem in um mai ing ka tin uh. Zia chun kipâkna him umlo ei ti tuni ka mu ahi. Zia chun tuni hin la lalgam nasepna hin ka panmun a thak a hechian kit dingin, tawsawttu ah ka panna diu, tilkhotu ah ka panna diu, panpitu ah ka panna diu, tunin ka panmun diu hechian ah ka panna di dawl uh, lu zing ding ah la lalgam ah ka panmun uh hukdim zing thei dingin, nang in ka kiang ua thak a thu gen kit dingin, ka Lalpau Jesu min in ka don uh ahi. Amen.